Grazie a tutti Ma Eva, perché hai fame? Non abbiamo mai mangiato in vita nostra Eravamo in paradiso, perché hai fame? Ho fame! Ho fame! Ho fame! Ti ho detto che ho fame! Ti ho detto che ho fame! Ma Eva, perché hai fame? Non abbiamo mai mangiato in vita nostra Eravamo in paradiso, perché hai fame? Ho fame! Ho fame! Ti ho detto che ho fame! Ti ho detto che ho fame! Ti ho detto che ho fame! Ma Eva, perché hai fame? Non abbiamo mai mangiato in vita nostra Eravamo in paradiso Perché hai fame? Non lo so, non mi interessa! So solo che ho fame! Dai, amore, lascialo stare Ma non lo vedi che è un poverino? Ma non lo so che hai ragione Anch'io c'ho fame Ma non lo so che hai ragione, anche io c'ho fame Che uomo di merda Ma non lo so, non lo so che ho ha fatto Ezie a favore! Grazie a tutti